Fàilte gu Pàrant is Pàiste aig an Taigh. An toiseach, beagan spòrs. Carbadan. Dè th' ann? Posta. No carbad eiridinn. An robh thu ceart? 'S e carbad eiridinn a th' ann. Dè th' ann? Maor-cladaich no einnsean-smàlaidh? 'S e einnsean-smàlaidh a th' ann. Dè th' ann? Carbad poilis no làraidh sgudail? An robh thu ceart? 'S e làraidh sgudail a th' ann. Dè th' ann? Carbad eiridinn no posta? 'S e posta a th' ann. Dè th' ann? Einnsean-smàlaidh no maor-cladaich? An robh thu ceart? 'S e maor-cladaich a th' ann. Dè th' ann? Làraidh sgudail no carbad poilis? An robh thu ceart? 'S e carbad poilis a th' ann. Dè mu dheidhinn òran? Uisge tuiteam sìos, splash! Uisge tuiteam sìos, splash! Uisge tuiteam, uisge tuiteam, uisge tuiteam sìos, splash! Dè mu dheidhinn stòiridh? Peasan agus an Cat le Mal Jones. Peasan agus an Cat. 'S e uan beag a bh' ann am Peasan. Bha e a' fuireach còmhla ri cat, each, trì tunnagan agus sia cearcan. Dè bhios mucan ag ràdh? Dè mu dheidhinn na cearcan? Dè bhios cearcan ag ràdh? Tha sibh ceart. Bha Peasan làn spòrs. Aon latha bha e airson cluich leis a' chat. Ach bha esan na chadal air balla. Ruith Peasan a-steach dhan ghàrradh. "Tha mise a' dol a chluich," thuirt Peasan. Prrr! Bha srann aig a' chat. Leum Peasan suas air a' bhalla. "Tha mise airson cluich," thuirt Peasan. "Ach chan eil mise airson a chluich," thuirt an cat. Ruith an cat a-steach dhan t-seada. Ruith Peasan a-steach dhan t-seada. "Tha mise airson a chluich," thuirt Peasan. "Ach chan eil mise airson cluich. Tha mise airson cadal," thuirt an cat. Seall, a choimhead, tha cho sgìth. Tha cho sgìth. Ruith an cat a-mach gu craobh. Ruith Peasan a-mach cuideachd. Leum an cat suas dhan chraobh. "Tha mise a' dol a chadal an seo," thuirt an cat. "Tha mise airson cluich," thuirt Peasan. Leum Peasan suas dhan chraobh. "Cuidich mi," thuirt Peasan. "Cuidich mise cuideachd," thuirt an cat. Seall. An deireadh. Tha mi an dòchas gun do chòrd sin ribh.